Biblia inasema Yohana ndani ya kile kisanga cha Patmos akapata ufunuo, ikaandikwa. Yohana haikuwa anaona, naye anapaswa weza kuandika. Yohana haikuwa anaona kwa macho ya kawaida, lakini anaweza kuona vitu vya mbinguni. Siku zote macho yako inakufa juu ya tamaa za mwili, inafunguka juu ya tamaa za mbinguni. Amina. Siku zote macho yako inafungwa juu ya mambo mabaya, inafunguliwa kwa mambo mazuri. Amina. Hawezi kuona jambo baya na uone jambo zuri kwa mema. Haiwezekani. Ndio maana kila mara nakufundisha na kaza mkazo juu ya mafilme pornographic, juu ya mapicha za ngono. Unapozitazama zinaua macho ya Mungu ndani yako. Tutuna vipofu kanisa lihalionake, amwiko na macho lihalionake. Il y a aussi des pasteurs qui wanaishi ndani ya maisha. Il y a aussi des chrétiens, des anciens, des diacres qui wanaishi ndani ya maisha. Watu wanazama ndani ya mafilme za ngono na zimeua macho yao ya kiroho. Hawezi ona watu wenye wiko uchi, amaraga, de satani.